Anytime wey I hold pole, my people, una go know say I wan talk something. E get wetin I come talk today. Una well done o. You see, if we check the way things dey go on now for everywhere, na political era we dey, and na political season na we dey. Those wey dey support their own dey, those wey dey support this one dey, that one wey dey support this one dey. If we go social media, you go see say everything dey happen. People dey do do, dey shaky shaky, dey talk talk for social media. But wetin me, na my opinion and I'm entitled to it. Wetin I come talk this afternoon be say, na Peter Obi people I wan talk about wey dey social media, the Obidient people. I feel say for this life, everybody get right to vote who he wan vote or any choice wey he get. But the Peter Obi people and the Obidient wey dey social media, wey dey take dey bully people, come dey insult people. You know, to me, I no see am as a, because first thing first, everybody get right to get who he wan choose or who he wan vote. I for just say make the Peter Obi people and the Obidient people wey dey social media, make dem comot from social media, come street where the real vote dey happen. Because we like am or not, for this part of the country where I dey, most of the people wey dey vote, dem no get phone. Most of this vote buying wey we dey talk about and the rigging, no be for people wey dey social media. Even as we dey talk, say most people dey this social media, say dem no get a PVC. So I dey advise all the Obidient people, the Peter Obi people, make dem come street, come do work, because na street na im election dey, no be social media. For our church those days, our pastor go talk on Sunday, say, "This Saturday is evangelism. Let everybody that has car, let them come out with cars, and let's go on evangelism and harvest souls for Jesus Christ." So make all the Peter Obi people comot from social media, come street. Na street election dey. Go to those integral rural areas. Go harvest souls to vote for Peter Obi. No be all this one wey dey social media dey do. Because we like am or not, for part of una motto, una say dem no dey give shishi. No be for this present Nigeria wey hunger weapon dey. Go to those rural areas. Go do one-on-one convention. Educate and informate them say, "See o, so so person o, from so so party o, na e go liberate this country." Because you like am or not, like me personally for this part of the country, wey dey talk from Plateau State, Jos. Last 2 weeks, I go Gakawa, wey dey inside Langtang. From there, I enter Kanam, I enter Kanke, Wase, Shandam. There are some interior places where I go. I no see any representation of Peter Obi. I no even see Labour. There are only two parties, popular parties in Nigeria. Every other one na home cell. APC and PDP. When I come even engage some people for there sef, when I talk say Labour Party, they say, "Who be Labour Party?" I say, "Peter Obi." I comot picture show, they no know. So na need to go into all these places, go educate these people, because the hunger weapon, we know how Nigeria dey take do election. When they don share, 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 all the share, share, you go see say things go change. So we need to leave the comment section, comot from social media, Obidient people and Peter Obi people. Let's come to the street and do your harvest of voters, wey they dey call, let's call a political evangelism. I know say some people go still talk o, or insult me o, but you see the truth, ba? See, what is it wey una even suppose know sef? Well, I don see say recently, all these politicians no be who they dey die for. One of our pastors dey preach the other day, "Be careful not to fight with your friend because of politician." Because politics is just about interest. Una see recently, BAT, Bola Ahmed Tinubu go see Obasanjo. Nobody know wetin they go discuss. The other day, I see picture where Wike, Peter Obi, and some other APC members dey. They just finish meeting. They no dey carry politician matter for head, because all this politics na about interest. Tomorrow now, me and you no go talk to each other again. But meanwhile, them go still be friends. I know of my friend wey no dey talk to him friend since 2019 because of this political matter. Let's be careful. Politics is about interest, but friendship stays for life. It depends how una take respect am. Anyway, I don talk my own. Comot from social media. Make una comot from social media. Peter Obi and Obidient, dem no dey win election for comment section. Make I go hold back my pole. Na my data.